Zaproszono na to wesele także Jezusa i Jego uczniów. A kiedy zabrakło wina, matka Jezusa mówi do Niego: nie mają już wina. Jezus jej odpowiedział: czyż to moja lub Twoja sprawa, niewiasto? Jeszcze nie nadeszła godzina moja. Wtedy matka Jego powiedziała do sług: zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie. Stało zaś tam 6 stąpni kamiennych, przeznaczonych do żydowskich oczyszczeń, z których każda mogła pomieścić 2 lub 3 miary. Rzekł do nich Jezus: napełnijcie stąpie wodą. I napełnili je aż po brzegi. Potem do nich powiedział: zaczerpnijcie teraz i zanieście staroście weselnemu. Ci zaś zanieśli. A gdy starosta weselny skosztował wody, która stała się winem, i nie wiedział, skąd ono pochodzi, ale słudzy, którzy czerpali wodę, wiedzieli, przywołał Pana młodego i powiedział do niego: każdy człowiek stawia najpierw dobre wino, a gdy się napiją, wówczas gorsze. Ty zachowałeś dobre wino aż do tej pory. Taki to początek znaków uczynił Jezus w Kanie Galilejskiej. Objawił swoją chwałę i uwierzyli w Niego Jego uczniowie. Oto słowo Pańskie. Jakiś czas temu jeden z moich znajomych, który, tak nawiasem mówiąc, przeżywa różne dramaty w swoim życiu, bo niejednokrotnie doświadczył krzywdy od ludzi, którym bardzo mocno zaufał. W takim momencie, kiedy znowu gdzieś tam doświadczył zranienia, napisał do mnie, czy zadzwonił wtedy i tak żeśmy gadali, i mówi do mnie takie słowa: nie warto być dobrym. Dlaczego, po co ja w ogóle byłem dla tych ludzi dobry? Wtedy zadałem pytanie: a to co, wolałbyś być zły? I moi kochani, właśnie to jest to. Prawda o nas jako chrześcijanach to jest właśnie to. My mamy być dobrzy bezwarunkowo. Mamy być dobrzy nie dlatego, że inni ludzie są dobrzy dla nas, bo nie zawsze tak będzie. Czasami doświadczymy niesprawiedliwości, doświadczymy niewdzięczności, ale to nie znaczy, że my mamy stawać się źli. Kiedy patrzymy na Maryję, to widzimy Maryję, która jest dobra, zawsze. Maryja, która jest dobra, Maryja, która jest kochająca, Maryja, która służy człowiekowi, służy różnym ludziom. Przed chwilą usłyszeliśmy ten piękny fragment o pierwszym cudzie Pana Jezusa, cudzie Jego publicznej działalności. Jest to fragment, który jest czytany w różnych sanktuariach maryjnych na całym świecie. Podejrzewam, że gdziekolwiek jest jakieś sanktuarium maryjne, to ta Ewangelia właśnie w Kanie Galilejskiej jest odczytywana. Również u nas w Toku jest to Ewangelia, którą bardzo często się czyta, szczególnie kiedy pielgrzymi przyjeżdżają, bo mówi ona o dobroci Maryi. Zobaczcie, na weselu w Kanie Galilejskiej ci młodzi ludzie stanęli przed wielkim dramatem swojego życia. Nam oczywiście, kiedy sobie o tym pomyślimy, to możemy się zacząć zastanawiać, co takiego złego by się stało, jakby tego wina zabrakło i Jezus by cudu nie zrobił, czy to byłaby rzeczywiście taka wielka tragedia. No to przecież chyba nie jest koniec świata. Moi kochani, dla nas absolutnie nie. Bo w naszych czasach, jeśli gdzieś zabraknie wina na weselu, oj daj Boże, żeby ludzie wino pili na weselu. Ale jak zabraknie wina, czy jakiegoś innego trunku, to wiadomo, można to wszystko w miarę sprawnie zorganizować. Ale wtedy w tamtych warunkach to nie było takie proste. Mało tego, jeśli zabrakło wina na weselu, to wesele zazwyczaj trwało około tygodnia, jeśli zabrakło w którymś momencie wina, to był znak dla ludzi, że ci młodzi, którzy się pobrali, są jeszcze niedojrzali do zawarcia małżeństwa. Bo są nieodpowiedzialni. Bo jeśli oni nie potrafią sobie poradzić ze zorganizowaniem wina na wesele, nie potrafią tego zaplanować, nie potrafią tego wszystkiego przyszykować w odpowiedniej ilości, to nie będą w stanie być odpowiedzialni za założoną rodzinę, nie są na tyle odpowiedzialni, żeby żyć ze sobą w małżeństwie, nie powinno im się dawać tej możliwości do zawarcia ślubu, bo w tej rodzinie, jak przyjdą dzieci,
świat, to oni tym się nie będą w stanie zająć, tymi dziećmi nie będą w stanie się zająć, nie będą w stanie utrzymać. I jeśli taka sytuacja miała miejsce, że brakowało wina na weselu, to był to straszny wstyd dla pary młodej. I moi kochani, co się dzieje? W Kanie Galilejskiej na to wesele, na które zaproszony jest Jezus, są pierwsi jego uczniowie, jest zaproszona Maryja. Okazuje się, że tego wina braknie. Co prawda para młoda nawet nie była tego świadoma, bo oni nie wiedzieli, że tego wina zabrakło, oni nie byli odpowiedzialni w czasie całej uczty za to, żeby to wino rozlewać gościom. Byli do tego przeznaczeni odpowiedni służący, odpowiedni ludzie, którzy zajmowali się rozlewaniem wina. I oni jako pierwsi widzą, że wino się skończyło. Zobaczcie, do kogo oni idą. Tak, kiedy rozważam tę Ewangelię, zastanawiam się, jak niezwykłą osobą jest Maryja. Popatrzcie, Jezus jeszcze wtedy nie rozpoczął swojej publicznej działalności. Nikt nie wie, że on potrafi czynić cuda. Nikt tego nie wie. Nikt go jeszcze z tej strony nie zna. Ludzie mają go za syna cieśli, syna Maryi. No jest porządny chłop, ale nic specjalnego, nikt wyjątkowy w opinii ludzkiej. Ale ci słudzy, kiedy przeżywają ten problem i wiedzą, że sobie z nim samym nie poradzą, wiedzą, że mogą iść do Maryi. Wiedzą, że mogą iść do Maryi. Jak ona musi być osobą, po pierwsze, godną zaufania. Oni wiedzą, że jak oni jej przyjdą, to Maryja teraz nie wykorzysta tej sytuacji do tego, żeby zrobić na nią sensację na wiosce. Wina nie mają, ale będzie wstyd na wiosce. Ja wszystkim zaraz opowiem. Wiedzą, że Maryja w ten sposób się nie zachowa. Wiedzą, że Maryja jest dyskretna, godna zaufania. Ale też zobaczcie, jaką opinię musi mieć wówczas w środowisku Maryja, jeśli oni wierzą, że w tej sytuacji, w której oni nie są w stanie nic zrobić, to Maryja da radę poradzić sobie z tym problemem. Że jej się to uda. Maryja jest w opinii tych ludzi osobą godną zaufania, ale osobą tak sprytną i zaradną, że wiedzą, że z największym problemem można się do niej zwrócić. I rzeczywiście do Maryi przychodzą, mówią jej, co się dzieje, i wtedy Maryja idzie do Jezusa, powiedzielibyśmy dzisiejszym językiem, modli się wstawienniczo. Czyli Pan Jezusowi przedstawia konkretny problem tych ludzi. I na prośbę Maryi, o wiele wcześniej niż Jezus planował, bo mówi przecież nie nadeszła jeszcze moja godzina. O wiele wcześniej niż planował, Jezus czyni pierwszy cud swojej publicznej działalności. Każe sługom nadać wody do stopni kamiennych i tę wodę przemienia w wino. Niektórzy mówią, że było to mniej więcej od 600 do 800 litrów wina, więc ogromna ilość. I zobaczcie, dlaczego Maryja tak czyni? Bo Maryja jest dobra. Jak wspomniałem wcześniej, Maryja jest mamą, która troszczy się o swoje dzieci, mamą, do której my możemy przychodzić z naszymi problemami. Kiedy przeżywamy coś trudnego w życiu, trudno niekiedy znaleźć osobę godną zaufania, której człowiek może się zwierzyć. Czasami trafimy na dobrego księdza, czy psychologa, lekarza, przyjaciela. Mamy różne osoby. Ale niekiedy przeżywamy takie trudności, że kiepsko jest znaleźć osobę, z którą możemy się podzielić rzeczywiście całym bólem swojego serca. Bo czasami sobie myślimy, a po co ja będę zadręczał tego porządnego człowieka, po co będę komuś czas zabierał. I czasami uciekamy od tego, żeby podzielić się z kimś swoim problemem. A Maryja jest mamą, która też nas cierpliwie słucha. Maryją, która chce z zaufaniem, tymczasem też z cierpliwością wysłuchać tych wszystkich spraw, które dręczą nasze serca. Możemy przyjść do niej zupełnie jak ci słudzy na weselu i powiedzieć, co nas boli. Powiedzieć, z czym sobie nie radzimy, co jest naszym kłopotem, czego się wstydzimy przed innymi ludźmi też, do czego się wstydzimy przed innymi ludźmi przyznać. To z tym wszystkim możemy iść do Maryi. Ale też z pewnością, że Maryja jest mamą, która o tych naszych sprawach powie Jezusowi. O tym wszystkim, co jest dla nas trudne, bolesne, z czym sobie nie radzimy, ona z tym wszystkim pójdzie do Jezusa, a Jezus jest Bogiem i Panem, który uczyni cud również w naszym życiu. Sanktuarium Bodeńskie to jest sanktuarium, tak jak mówiłem już w historii opowiadania,
Paweł, który jest z mojego roku, przez kilka lat był tam w koreańskim sanktuarium. Jakiś czas temu myśmy rozmawiali i dzielił się taką historią związaną z jego przyjaciółmi. Któregoś razu jego przyjaciele, ludzie, których już dosyć długo znał, zadzwonili do niego z poważnym problemem. Byli już kilka lat po ślubie i nie mogli doczekać się potomstwa. Różnego rodzaju choroby, różnego rodzaju trudności, no i wielki dramat tych młodych małżonków, bo wspaniałe, kochające się małżeństwo, głęboko wierzący ludzie i chcieliby, żeby właśnie w ich małżeństwie dzieciątko się pojawiło, ale nie udawało się tyle lat. Zadzwoniła ta jego koleżanka do niego ze łzami w oczach, mówiąc, że jest im tak strasznie trudno, że tak bardzo im serce już boli, bo pragnęłaby zostać mamą, a nie może. Słysząc to też pragnienie i słysząc te łzy przez telefon, to powiedział, że będzie się za nim modlił. Nie czekając długo, było to wieczorem, bazylika wtedy już była zamknięta, tam nikogo w środku nie było, pielgrzymi już dawno poszli. Wziął klucze od bazyliki, poszedł przed obraz Matki Bożej Kodeńskiej, który znajduje się w głównym ołtarzu i na tym ołtarzu przed Maryją złożył ofiarę Panu Bogu Ojcu, ofiarę mszy świętej właśnie w intencji tego małżeństwa. Prosząc o cud, o to, żeby Maryja wyprosiła łaskę nowego życia tym młodym małżonkom. Na jego urodziny, to było już jakiś czas później, patrzy, dzwoni telefon i widzi, że to są ci jego przyjaciele, ci małżonkowie. Jak opowiadał, myślał sobie, że dzwonią, żeby mu złożyć życzenia urodzinowego, bo tak wypada, zazwyczaj tak się dzieje. Ale kiedy odebrał, już się szykował na odbieranie życzeń, a tu się okazuje, że ta jego przyjaciółka dzwoni do niego z radosną nowiną. I słuchaj, dzisiaj na świat przyszła nasza córeczka. Pamiętasz, jak dzwoniliśmy do Ciebie 9 miesięcy temu? Pan Bóg wysłuchał Twoich próśb. Wysłuchał próśb Matki Bożej Kodeńskiej i dał nam łaskę potomstwa. I moi kochani też, jak opowiada Paweł, to dla niego był taki prezent, bo on mówi, że o tej modlitwie zapomniał przez jakiś czas, bo poszedł, pomodlił się, powierzył sprawę Matce Bożej i tę sprawę zostawił. A co się okazało, że właśnie dokładnie w dzień jego urodzin ta mała dziewczynka na świat przyszła. I Pan Bóg w ten sposób też mu przypomniał właśnie o tym, że Matka Boża wysłuchuje próśb, które się przez nią zanosi do Pana Boga i rzeczywiście te wszystkie nasze sprawy i trudności, w jej je powierzamy, ona to wszystko do Pana Jezusa przynosi. Moi kochani, zobaczcie, i my też możemy przyjść do Pana Boga, przyjść do Maryi z taką ufnością. Z taką ufnością, jaką mieli ci ludzie na weselu w Kanie Galilejskiej. Z taką ufnością, z jaką dzwonili ci młodzi przyjaciele Pawła, żeby prosić go o modlitwę przed Matką Bożą Kodeńską. Bo Maryja jest również i naszą mamą. Mamą, która jest zainteresowana swoimi dziećmi. Mamą, która jest dobra dla swoich dzieci. Nie dlatego, że my, jak Boże dzieci i dzieci Maryi, jesteśmy dobrzy i święci, bo różnie bywa w naszym życiu. Ale dobroć i miłość Maryi jest bezwarunkowa. Bo ona nas wzięła jako swoje dzieci i nas kocha. I możemy z tymi różnymi sprawami do niej śmiało przychodzić. Na koniec chciałbym podzielić się z Wami taką anegdotą. Pewien profesor medycyny wziął któregoś razu swoich studentów do takiej sali w szpitalu, właśnie na uniwersytecie wykładał. Wziął do takiej sali, gdzie znajdują się pojemniki z różnymi częściami ludzkiego organizmu. Tam różne organy, na tych organach oczywiście różnego rodzaju choroby, właśnie po to, żeby tym młodym ludziom też pokazać, żeby ich uczyć, ale trochę też ich przeegzaminować. I kiedy w tym pomieszczeniu tak chodzili, zatrzymywali się przed różnymi pojemnikami, to on zawsze zadawał pytanie, co to jest za organ, do kogo on należał, jaką chorobę tutaj widać. No i studenci odpowiadali na jego pytania, przedstawiając kolejne części tego ludzkiego organizmu i te choroby, które tam były widoczne. I w pewnym momencie profesor zatrzymał się przed pojemnikiem z nienormalnie dużym sercem. I znowu to samo pytanie, do kogo, co tutaj widzimy za narząd, do kogo należał. No i taka chwila ciszy.
Ale po tej chwili zgłosił się jeden ze studentów i mówi tak: panie profesorze, ja tak sobie myślę, że to musiało być serce jakiejś matki. No i pani Maryja, jakbyśmy mogli powiedzieć, ma nienormalnie duże serce. Ma serce